Vakai. Hi mina Mlamla Wisdom. So lexi mina na va ku mitsundzuxa xo sweswiwani ku ri mi nga chavi ku endla swilo rin'wana, a swi chavisi ku endla xilo rin'wana hi ku ra vuton'wini u bebula ri one u ta fa i ri one. Swin'wana swa simple ngopfu. So xin'wana xa kona ku nga yi hi ku ri munhu o ringeta ku brag-a kumbe ka njhani, wena swi le ka wena ku ri u swi languta hi ndlela ya ku ri swa ku swi ku nyika ntlhontlho wa ku endla swilo, or u languta munhu hi ndlela ya jealous. Mina a ni ta ku mi brag-eleni ni ta mi komba ku ri swilo swi possible. Loko u endla xilo u ri one a yime munhu un'wana wa achieve swo tala ngopfu. Ku ri at the end of the day i ba u endlala hi wena u dyaku tsako, hi wena kahle kahle u ti endlela ku vutomi bya wena hinkwabyo. Mina hi mi loyiwani wexe kwa mi ni one ni lo gonya eka Table Mountain hi nenge, and the worst part hi ti-tap swi vheta swi jump-a ku ri ledyiwani ko va mgaza hi doxe wankomba. So hi mi loyiwani Cape Town hi liya Table Mountain ni lo gonya hi nenge ni karhe kuxwa. Loko ni hleketa ku ri na ta fika ni tlhe hi nenge ti vuya kuxwa hi ku ni broke ni fikile hi 10 rand. Se munhu wo so wa gonyeni sweswiwani a ni regret mhaka ku ri na ku tikuma na mina ni ku no hi fane nyana na valungunyana hi gonye nyana swilo switepisi leswi. Hayi va ka hina mo hina hi gonya hi chochovela.